Oh, kardom Karbi Anglong, and welcome back to my YouTube channel, Mister Inglongpo. Lapen pini video abangke nelitum Langvoku ahin lami, korte hadak lo, John Rongpi pu alangli amen ke. Lasi alangli along hopu Langvoku ahin hedi, sok arlong pu do dak. Arlong alongsi sok amuson sap sap sap, anke thoithe amu tangho, anke nempo amu lahai hu sitame dolo neli ta. Mane ke theklong cheng ke Facebook alongsi theklong. Lapen alangliphan pulo ning lang lang pu ajeding piklo neli. Dami pu mas tame apor kadure jok damdelo. Lasi pini abangke lang nangvekpo puja lo, alangli abang ninghong piklo bon. Lapen non abangke hedi, yo pu Sirvomu Vlogs alangli pensi dampo. Lasi nanglang bom de, video abang koson ma. Asok arlong abang he. Vlog pu. Long chorlang long kejun koson ha? Korpi lang nangdungdun ateng. Yo. Korpi lang nangdungdun ateng ho. Neliphan ke mane kangsam mane neli ta son le samdop. Alangli abangke indirect way lo. Son lo abangke di. To don marli nelitum lo abangke Langvoku kedam ni tovar an nanglelo, mane atovar ma lo nang ta. Lapen lapu na helo Langvoku orang suki do ta, nelitum ta jongsi dak viewers atum men kelang abang avelang pulote, nelitum abang ita ja police checking point pen sa tovar che. Biye hin lo pulote Langvoku orang suki do tovar lo. Lalu lo abangke ali mepik lo tovar ya di. Aphrang nelitum ke abang chengcheng lam tu ke. Ali bubu ke mane tovar bubu chethan me chethan nangnelo. Lapu lo manda he. Son ko ali bak pik pik mane ingram pik lang. La, lake hala son ko nelitum abang cheng abangke, pini ta avelang hala dak adelong he. Langvoku ra kepari adelong ta avelang. Mata pini abang Langvoku an delo sok arlong avelang nai masi. Langvoku parchot penchot. Oh, don marli tum yo lang kethe thek tik dak ke. Non nelitum dam ide koson bani. Lapu tu ke lang kethe thek tik. Aber he tovar binong la sedang. Ani nelitum la tovar damang kok le. Lang no kethe thek tik don marli lang ai se. Lapen neli teng lo pulote. Sono po Langvoku the tani bon, the dak. Arve ijang kosi ladak ta la-an kethe lo, lang ro bang di. Oh, don marli tum yo kele bo dok dok lo dei. Rong arlo si lut nai ya ta. Nai kram hoi lang. Tim bang di. Ali pini sa de la. Oh, don marli tum yo dak. Sono po view point system mang kele. Ekdom lang mepik chichar pin yo view. Yo. Hopu sono po, hopu hin aku pinang long ne ingtoi rira ta chichar lo. Lapen kopi rong ne neli chinine lang yo. Korte ansi kang konang den nang lang lingli ne. Itum non le lo. Lapen pu korte ta chetong chilo yo. Lal ke, lal ke. Lapu na dam ni. Lapu lo tho. Oh. Lang lo. To korte koson lo. Kardom, mesen lang. Nanglitum ke? Ha? Nanglitum ke? Puen lo yo. Oh, don marli tum yo. Adim hedi. Oh, view point. View point teng di dak ta hedi. Kami pik lo yo. Pu bithe bitha ta yo. Char plin lo. Hula sang long pilok ung tuichon hula bang yo. Hula ung tuichon bang. Ya, men chinine ko ne tha. Chinine di. Koila pahar lapu na ta koila kepu adin do. Koila ta long pon bom lo dak ta. Koila ta do. Lapen arlong heihei ta do. Monit atum arlong avarsai keklem atum ta do. Lapen sangti heihei ta lapu na nangke-en atum ta dolo. Lapen inglong angsong pu nangne fishery heihei ta keklem me-o. Dak hedi hedi. Kalang. Si non ako nelitum ke rong ta rong kimi lang nangkeseng. Bonta me non angko arnam hirjume lo nelitum kecho kejun kadokave ta joike joivan pen do. Lang ta do, angton do. Setame la tovar abang. Nelitum asapso kasiksak do la-an lo. Neli theklong lo di happen mane lang bang nangchingbop pre ho po tovar suding ta happen nanglitum theklong lo video along ta. Dak son lang chingbop do lasi lang bang ke inglong lo setame lang bang ke kasiksak bang ave nangkok ke. Lang de nelitum lapu Langvoku hin an di pu parchot anang li lo. Lasi non bang ke lapu neli phi do bang ke taro hem lo lapen lapu ta lang lo. Arlong long ta. Yo, don marli. Cake paju pajak do, pipine sep do. Lahelo arlong ke yo. Arlong longtar po ko. Sok longtar. Oh, sok longtar arlo. Longtar po arlong ala a video along ke theklong o vet tahai seta sok amuson jo. La tali yo, sok amuson do yo. Lahai pipine dopik mane, adim adi, area pen dothip yo. Ko puta dolang. Puta yo. Kul chu lahai ke yo di. Pini plak ason arvo ason jo structure dolo. Chupi lo. Chupi lo, oh, chupi. Labang pini arvo bon ko yo. Birik pini ta dolo. Do last side lo di. Lake meta melang dopik lang laso. Sapha lote long. Brush pini pini bang. Ko. Jo la ke yo chupi yo snail, snail na. Hala ke chome bang chupi ya lo ko la. Jo. Arlong nan ban ui lang yat bang he. Ban ui kali luku jo. Iko lahai he. Sar pini pame te he. History. Lang me luku. Hope ana dolo di. Pini arvo structure hai do uyu. To do marli tum pu ana dolap lo. Kepu ana dolap seta mi non bang kingram umai di. Ba lang theklong de pu to. Pu aber dolang. Pu aber dolang ke di korte thak thinai. Pu aber amam bethe ta do lang pusi pu kami la non ke pi amu sai de lo. Birik pi amu do le di. Birik hipi, lake thoithe amu laso no. Dopik le ko di. Salang salang to ingkhai tha to. Ingkhai tha, ingkhai tha. Mane thang sini ave bon sama hadi. Ko. Nimpu ta dolo. Nimpu ta do. Thoithe lo ke jang. Lo ta thoithe amu lo ke. Sil hai amu pensi pleng sel. Thoithe amu sai dilo ke arlong ta thek sel lo. Ponji te pon dam ni bola ta ho. Adik pi le kyo. Pami, pami rai rai na to. O kola plang the nai lo jo. O plang the ten. Kola plang the nai lo lake don marli tung jo. Ingkhai na tiko. Bohom amu hai ta nang nak lo kul hai ke jo. Do dak ke pipi ni ason ho. Marli alangli lo John Rongpi lo. Mo nanglitum nangsi aso arlong hai pen arlong po lang ipet di. Alangli contact Facebook along ta alangli do, alangli men lo John Rongpi lo. Lapen neli ketheklong ke Facebook alongsi ketheklong cheng alangli ke post dak Rongkimi keseng cheng di. So si nangpaklang lo ma neli arjulo. Sono po nangpaklang tha ja tha pulo ma alangli bang neli lo. Tum nanglitum pini pete neli aphan sitame nang contact non, neli Facebook along dolo, WhatsApp bang nangpipelo, neli Facebook along mun. Seni pechok kapin nang langji pute. Kita alangli Facebook along amelo lang nang no de. Tangte lapu pini video bang le pangpam pura na. Kelang po churul kardom.